ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කමරක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කමරක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි This is Dharma Vijaya Buddhist Vihara in Los Angeles. We have been chanting Jataka parable since July 8. We will continue until our rainy season finishes. Today, our sponsor is Miss Pauline Lee. She has been helping our temple so many ways, even though she lives in Arizona, Phoenix. Then our reader is Venerable Tulamkiti Manratana Thera. He is reading in Sinhalese Jataka parable. Our translator going to be our before so she read. Everybody is very happy. And Divya Pirish, she is going to do translation. Also, as usually have been doing all of our technical support. Venerable Dhammaruchi have been helping me this year too. Thank you all of you. Please listen to the Jataka. කාරුණික සත්පුරුෂ පින්වත්නි අද දේශනා කිරීමට බලාපොරොත්තු වන්නේ ස්වර්ණ මයුර ජාතක කතා වස්තුව ස්වර්ණ මයුර ජාතක කතා වස්තුව දේශනා කිරීමට මත්තෙන් ඒ සාරාංශය සඳහන් කිරීමටයි බලාපොරොත්තු වන්නේ බුදුරජාණන් වහන්සේ සවැත් නුවර ජේතවනාරාමේ වැඩවසන සමයේ ශාසනය පිළිබඳව කලකිරුණු එක්තරා භික්ෂූන් වහන්සේ නමක් මුල් කරගෙන මේ ජාතක කතාව දේශනා කරවදාලේ. බුදුරජාණන් වහන්සේ භික්ෂූන් වහන්සේගෙන් විමසනව කලකිරීමට හේතුව කුමක්ද කියා. ඒ අවස්ථාවේදී භික්ෂූන් වහන්සේ කියනවා සුන්දර ස්ත්‍රියක් දැකලා ස්ත්‍රිය පිළිබඳව සිත් ඇතිවීම හේතු කොටගෙන කලකිරුණු බව. බුදුරජාණන් වහන්සේ ඒ අවස්ථාවේදී සිහිපත් කරනවා අහේතුක ප්‍රඥා ඇති සත්වයා තබා මහෝත්තමය ස්ත්‍රී වසඟයකට පැමිණියේ යයි පෙර අතීත කතාව ගෙනහැර දක්වනවා. යතගිය දවස බරණැස් නුවර බ්‍රහ්මදත්ත රජතුමා රාජ්‍ය කරන සමයෙහි අපමහා බෝසතාණන් වහන්සේ මයුර කුව උත්පත්තිය ලැබුවා. මේ මයුරය නැත්තම් මේ මොනරා බොහොම ලස්සන අත්අපු තිබෙන වර්ණවත් රන්වත් පත් ඇති මොනරෙක් හැටියටයි උත්පත්තිය ලැබුවේ. ඉතින් මේ මොනර කල්පනා කරන මගේ තිබෙන මේ ලස්සන නිසා වර්ණවත්කම නිසා මට නොඑක් බාධා කම්කටොළු වෙන්න ඉඩ තිබෙනවා. ඒසා මම හිමාලයට ගිහිල්ලා දණ්ඩකාරඤ්ඤ නම් පර්වත වලල්ලට ගිහිල්ලා එහි ජීවත් වෙන්න ඕන කියලා කතිකා කරගෙන කල්පනා කරලා මේ මොනරා හිමාලයට යනවා.
මෙසේ ගිය මේ මොනර හැමදාම උදේ පාන්දර ආහාර සොයාගෙන එන්ට පෙර අතීතයේ බුදුරජාණන් වහන්සේලාත් එවැගේම දෙවියන් වන්දනමාන කරලා ඒ අයගේ ආශිර්වාද ප්‍රාර්ථනා කරලයි හැමදාමත් ආහාර සොයා යන්නේ. ඉතින් උදේ හවස මේ විදියට මේ මොනරා ඒ අදිෂ්ඨාන කරලා Taman ආහාර සොයාගෙන එනවා. තින් දිනක් දඩේමේ ගියපු වැද්දෙක් මේ ලස්සන මොනර දැකලා Taman මිය යන්ට පෙර තමාගේ පුතාට කියනවා රජතුමාට මේ මොනර අවශ්‍ය වුණොත් මෙන්න මේ ප්‍රදේශයේ ඉන්නේ අල්ලලා දෙන්න කියලා තමන්ගේ පුතාට පවසනවා. ඊට පස්සේ අර වැද්ද අභාවයටපත් වෙනවා. විශේෂයෙන්ම බරණැස් නුවර රජතුමාගේ දේවිය කේමාට බිසකේමා බිසවට ආසාවක් ඇති වුණා මේ මොනරෙක්ගෙන් බණ අහන්න. ඒ අවස්ථාවේදී රජතුමාට මේ පිළිබඳව සිහිපත් කරාට පස්සේ රජතුමා අමාත්‍යවරුන්ට කියනවා බොහෝ දිනාට අඬබෙර ගහලා මේ බව සිහිපත් කරනවා. ඒ අවස්ථාවේදී මේ මොනර පිළිබඳව දැනගත්තේ අර වැඩි පුත්‍රයා කියන මම මේ මොනර පිළිබඳව දන්නව ඉන්න තැන දන්නවා කියලා. ඒ අවස්ථාවේදී රජතුමා කියනවා වහාම අල්ලලා නැත්තම් මොනරව අල්ලගෙන මට ගෙනත් දෙන්න කියලා. ඉතින් මේ වැඩි පුත්‍රයා ගිහිල්ලා මල තියලා නොඑක් උපක්‍රම යොදනවා මේ මොනරව අල්ලගන්න. නමුත් කිසිදු උපක්‍රමයකට මේ මොනර අහුනේ නැහැ. වැඩි පුත්‍රයා අභාවයටපත් වෙනවා. ඉතින් මොනර නොලැබීමේ දුක හේතු කොටගෙන අර බිසව අභාවයටපත් වෙනවා. ඒ අවස්ථාවේදී බිසව අභාවයටපත් වීම නිසා හටගත් කලකිරීම නිසා අර මොනර පිළිබඳව රජතුමා ලොකු වෛරයක් තමන්ගේ හිතේ ඇති කර ගන්නවා. එසේ ඇති කරගෙන රජතුමා රන්පතක ලියනවා මේ මයුරයාගේ නැත්තම් මේ මොනරාගේ මස් කාපු කෙනෙක් මස් කන අය මස් කාපු කෙනෙක් අජරාමර වෙනවා කියලා රන්පතක ලියලා තමන්ගේ රජමාලිගාවේ තියලා අභාවයටපත් වෙනවා. ඉතින් මෙසේ රජමාලිගාවේ ක්‍රමක්‍රමයෙන් රාජ්‍යත්වයටපත් වුණු රජවරු 6 දෙනෙකුත් ඒ වගේම මේ මොනර අල්ලන්න කැලේට පිටත් කරපු වැද්දන් 6 දෙනෙකුත් මොහු අල්ලා ගැනීමට උපක්‍රම යෙදුවත් ඔහු කොටුනේ නැහැ අහුනේ නැහැ. 6 දෙනාත් වැද්දන් 6 දෙනාත් අභාවයටපත් වෙනවා. 7 වෙනි රජතුමා මේ රන් පත්‍රිකාව දැකලා මොහු කල්පනා කරන කෙසේද මේ මොනර අල්ලා ගන්න කියලා. ඒ අවස්ථාවේදී වැද්දෙක් උපයෝගී කරගෙන මේ මොනර පිළිබඳව සොයනවා. ඒ අවස්ථාවේදී මේ මොනර යම්සි මන්ත්‍රයක් කියලායි මේ මතත් මේ එළියට එන්නේ ආහාර ගන්නෙ. ඒසයි මොහු උගලට අහුවෙන්නේ නැති හේතුව මේ මන්ත්‍රය කියන නිසා කියලා. ඉතින් මේකට උපක්‍රමයක් යොදනවා. අර වැද්දා සමග සෙබඩියා නැත්තම් මොනරගේ ගැහණු සත්වයේ සෙබඩියක් ගෙනල්ලා පුරුදු කරලා අර මොනර ඉන්න ප්‍රදේශයට පිටත් කර හරිනවා. පිටත් කර හැරියට පස්සේ අර මොනර උදේ පාන්දර අර අදිස්ථාන කරනවා. අර මන්ත්‍රය කියමින් අදිස්ථාන කරනකොට අතීත බුදුරු සිහිපත් කරන්ට සූදානම් වෙනවා සමගම අර සෙබඩිය රාග සිතුවිලි ඇති වෙන
යම්කි શબ્දයක් ප්‍රකාශ කරනවා. අන්න ඒක අර මොනරට ඇහෙනවා සමගම අර මොනරට අදිස්ථාන කරන මන්ත්‍රය අමතක වෙලා යනවා. අමතක වෙලා මොනර මොකද කරන්නේ? අර සෙබඩිය ගාවට එනවා. එනවාත් එක්කම මොනර අල්ල ගන්නට අතෝපු උගුලේ මොනර පැටලෙනවා. ඒ අවස්ථාවේදී මොනර අල්ලගෙන ගිහිල්ලා රජතුමාට ගිහිල්ලා බාර දෙනවා. රජතුමාගෙන් අහනවා ඇයි මාව මෙහෙම කුටු කරලාගෙන එන්න හේතුව කුමක්ද කියලා. ඊට පස්සේ කියන මෙන්න මෙහෙම රන් පත්‍රිකාවක ලියලා තියෙනවා. ඔබගේ මාස් කෑවොත් අජරාමර වෙනවා කියලා ඒ නිසා කියලා. ඊට මොනර කියනවා මම කුසල් කරපු නිසා රන්වන් පාත්‍රය ඇති මොනරෙක් බවට උත්පත්තිය ලැබුවත් කුසල් කරපු නිසා උත්පත්තිය ලැබුවත් කුමක් හෝ අකුසලයක් කිරීම හේතු කොටගෙන මං තිරිසන් සතෙක් බවට උත්පත්තිය ලැබුවා. ඉතින් එසේ මේ මොනර එහෙම කියලා නැවතත් කියන මම කියන්නේ බොරු නම් මම මීට පෙර විශේෂයෙන්ම සත්විති රජකු වෙලා උපන් ආත්ම භාවයේ භාවිතා කරන ලද රතය මේ පොකුණේ නැත්නම් රජමාලිගාවේ තියෙන පොකුණේ වල දාලා තිබෙනවා වතුර හිස් කරලා ඒතන තියේද කියලා පරීක්ෂා කරලා බලන්න. ඉතින් මේ විදිය රජතුමා පරීක්ෂා කරලා බලනවා මේ කතාව සත්‍යයක්. ඊට පස්සේ අර මොනරා නිදහස් කරනවා. මොනරා පියා බලා තමන්ගේ හිමාලය පර්වතයට ප්‍රවේශ වෙනවා. ඉතින් මෙන්න මේ ජාතක කතාවේ සාරාංශය මෙයයි. ඉතින් හැමදෙනාම දැන් මෙතෙන් පටන් බොහෝම කරුණාවෙන් මෛත්‍රියෙන් යුක්තව මේ ජාතක කතාව ශ්‍රවණය කරන්ට මම දේශනා කිරීමටයි බලාපොරොත්තු වන්නේ. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස තවද කරුණා නිදාන සර්වඥයන් වහන්සේ ජේතවනාරාමයේ වැඩ වසන සමයේ ශාසනයේ උකටලියෝ භික්ෂු කෙනෙකුන් වහන්සේ සර්වඥයන් වහන්සේට පානා සර්වඥයෝ සැබෑද මහන උකටලියෝ දෛවදාර සැබව ස්වාමීනි කියන්නා කුමක් නිසාදයි විචාර වදාරන්නා සරහන ලද ස්ත්‍රියකදක ඇකෙරෙහි පිළිබඳ සිටින් ශාසනයෙහි උකටලි ඌයෙහි කියන්නා එවිට සර්වඥයෝ මහණෙනි මුන්සේ වූ අහේතුක ප්‍රඥා ඇති සත්වයා තබා මහත්තමයෝ
ස්ත්‍රී වසඟයට පැමිණියෝ විදැයි වදාරා ආරාධිත වූ සරුවඥයන් වහන්සේ ඉකුත් වන්දක් වදාළසේක යටගිය දවද බරණැස් නුවර බ්‍රහ්මදත්ත නම් රංජුරු කෙනෙකුන් රාජ්‍ය කරන සමයෙහි බෝධිසත්වයෝ මයුරව උපන්සේක උපදින බිජුවතින්ම රන්වන්ට ඇතිව ඉපිද බිජුවට ගසපු කල රන්වන්ට ඉපිද වැඩිවිය පැමිණ පියාපත් නතුරේ මනෝඥ වූ ස්වර්ණ වර්ණ රේඛාවලින් සමලංකృతව බැලුවන්ට ප්‍රසාද එළවන තරම් විශේෂ වූ රූපං ශ්‍රේයං යුක්තව ඉන්නාසේ මෙසේ වූ සිතක් සිතුසේක මාගේ රූපං ශ්‍රේය අනර්ගයින් මනුෂ්‍යයන් ළඟ දවල් සැරීමෙන් යම්සේ උපද්‍රවයන් වේයයි සිතා හිමාලය වනයට ගොන් පර්වත වලලු තුනක් එක්ම ගොස් සතරවන පර්වත වලල්ලෙයි ඕදණ්ඩකාරඤ්ඤ නම් වූ පර්වත වලල්ලෙහි වාසය කරන්නේය. ඒ මයුර රජ දවල් පතා ගොදුරු භූමියට බස්නා කල තමාට ආරක්ෂාව පිණිස නැගෙන්නා වූ සූර්ය දේවය පුත්‍රයන් බලා මෙසේ වූ බ්‍රහ්ම මන්ත්‍රයක් කියයි ඒ කෙසේද උදේතයං චක්කුමා ඒක රාජා හරිස්සවන්නෝ පටවිප්පබාසෝ තං තං නමස්සාමි හරිස්සවන්නං පටවිප්පබාසං තයංජ ගොත්තා විහරේ මුදිවසං යන මේ මන්ත්‍රය කියා පර්වතයෙන් බිමට බස්නේය සකල චක්‍රවාල ගර්භවාසී වූ සියලු සත්වයාට රාත්‍රේ භාගයේ අන්ධකාරය විද්ම
වංසනය කොට රූප දර්ශනයට හේතු වූ ආලෝක පතුරවනයින් ඇස් ඇතා වරදිම් අර්ථයෙන් සියලු සංවන ගැබ ආලෝක පතුරවන්නා ඒ සූර්ය පුත්‍රයාට නමස්කාර කෙරෙමි අද දවල් ඒ සූර්ය දේවතාවා විසින් රකිනා ලදුව නිර්භය වාසය කෙලෙමි කියා සූර්යාට නමස්කාර කොට දෙවනුව අතීත වූ සර්වඥයන් වහන්සේට නමස්කාර කරන මයුරයා මෙලෙස කියාය ये ब्राह्मण वेद गो सब्बदं मे ते मे नमो ते च मं पालयन्तु नमस्तु बुद्धानं नमस्तु बोधिया नमो विमुक्तानं नमो विमुक्त्या इमं सोपरितं कृत्वा मोरो चरति तव दुर्करण लद पापयन्नति स्कंद धातु आयतनादि सियलु पदार्थयन् सर्वं प्रकारेण पिरिसिंद दत्ता यम सर्वज्ञ केनेक ඇද්ද මාගේ නමස්කාරය උන්වහන්සේට වේවයි ඒ අතීත කාලයේ අපමණ වූ අචින්ත්‍ය වූ ආබන්ධ ගුණගණාංගයෙන් යුක්ත වූ සර්වඥයන්ටද නමස්කාර වේවයි ඒ සර්වඥයන් විසින් ප්‍රතිවේද කරන ලද සම්්‍යක් සම්බුද්ධ ඥානයටද නමස්කාර වේවයි ඒ සර්වඥයන් විසින් වදාරන ලද සද්ධර්ම වූ පරිද්දෙන් පිළිපදිනා සංසාර සාගරයෙන් ගොඩනැගී අමා මහ නිවන් දුටුවා වූ සංඝ රත්නයටද නමස්කාර වේවයි ඒ සර්වඥයන් විසින්ද ඒ ආර්ය සංඝයා වහන්සේ විසින් ප්‍රතිවේද කරන ලද සතර මඟ සතර ඵල සංඛ්‍යාත වූ
විමුක්තියටද නමස්කාර වේවයි කියා ඒ මයුර රංජුරුව මේ පිරිත් ආරක්ෂා කොට ගොදුරු පිරිස හැසිරෙන්නයි වදාළසේක. ඒ මයුරතෙම මේ පිරිත් අනුභවයෙන් දවල් දවල් කිසි අන්තරායක් නැතුව සැපසේ ඇවිද රාත්‍රී භාගයෙහි පර්වතයට නැගී බස්නා වූ සූර්යා දැක ඒ පරිත්ත පිරිත් වන්නා වූ අපේතයන් චක්කුමා ඒක රාජා හරිස්සවන්නෝ පටවිප්පබාසෝ තං තං නමස්සාමි හරිස්සවන්නං පටවිප්පබාසං තංජගොත්තා විහරේ මුරන්තිං ये ब्राह्मणा वेद गु सब्बदं मे ते मे नमो ते च मं पालयन्तु नमन्तु बुद्धानं नमन्तु बोधिया नमो विमुक्तानं नमो विमुक्त्या इमं सोपरिन्तं कत्वा मोरो वासमकम्पयेति कियन मे परिन्तानुभावेन रात्रियं सपसे वासे करन्ना Miniain parintanubaven dawan patawase karana kalli isamai ek vedeng wan charakawa himale wan yehi etan avidine Bodhisattvayan vase karana parvata samipata got Bodhisattvayan deke devaniva tamage gamata aud tamage putata tamamiyana avantavi embala असवल दंडकारण्य पर्वत मुदुने रन्वन मयूरें इदिने यम दवेश करंजुरुवन वांसे रन्वन मुनरे कुगिन प्रयोजन एतैकी सेक्नम तो ए मुनरा अल्लाह देवाई के इसमये मरणं रज्जुरु अंगे अग्रमहेशिकाऊ केमानं बिसव रात्रियै स्वप्नयं धन्वन् मुनरकुवतिन् बनसन्नादक पिपिद उदसन रंजुरुवन्त कियन्नि रन्वन् मुनरकुमत अवश्येन दुटुन्
විනාමගේ ජීවිතන් ඇතැයි කියා දොළගත්තා ඒ බව රජ්ජුරුවෝ දැන අමාත්‍යයන්ගෙන්වා රන්වන් මොනරෙකු වැන්දැයි විචාලා අමාත්‍යයෝ රන්වන් මොනරෙකු ඇතිනියාව නැතිනියාව දන්නෝ බමුණෝ යයි කීවා රජ්ජුරුවෝ යහපතයි බමුණන් අතින් විචාලා බමුණෝ ශාස්ත්‍ර බලරන්වන් මොනරු ඇත ඒ දන්නෝ වැද්දෝ යයි කීහ එවිට රජ්ජුරුවෝ වැද්දන්ගෙන්වා රන්වන් මොනරුන් නැති තැන් දන්නෝ වැද්දයි විචාලා ඉන්නෙක් වැද්දෙන් කියන්නේ ස්වාමීනි හිමාලය වනයෙහි පර්වත වලලු තුනකින් එපිට දණ්ඩකාරඤ්ඤණං පර්වතයෙහි ඇතැයි කීහ එවිට රජ්ජුරුවෝ එසේ වේනම් දෙපගොදින් ගෙනවයි කීහ එවිට වැඩිතෙමේ යහපතයි කිවිස තමාගේ පුතාට එපවන් කියා තෙමේ වනත ගොත් පියාගේ සනකනු නියාවට දණ්ඩකාරඤ්ඤනම් පර්වතයේ මොනරාවාසය කරන නියාව දැක මොනරා ගොදුරු සොයා බස්නා මාවත දැක එම මාවත මලයිදුවා බෝධිසත්වයන් බඳින්ට බොහෝ උත්සාහ කළේය බෝධිසත්වයන්ගේ මන්ත්‍රානුභාවයෙන් මල ඇතුලේ පයලුවත් මල නොඇරෙන්නේය මේ න්‍යායෙන් නිවැරදි තමාගේ දිවිහිමියෙන් උත්සාහ කොටන් බැරිහෙන්නේ හිමාලය වනයෙහිම හිඳ මලේය කේමාරං බිසවුන් මොනරා ලැබෙමි යන දොළනොලන්නේන් මලා රජ්ජුරුවා මොනරා නිසා බිසවුනුත් මලේයයි සිතා මොනරා කෙරෙහි වෛර බැඳ රන් පොතක ලියවන්නා වූ අසවල් හිමාලය වන පර්වතයෙහි පර්වත වලලු තුනකින් ඇතුලේ දණ්ඩකාරඤ්ඤණං පර්වතයෙහි ස්වර්ණ මයුරෙන් වෙසේ ඒ මයුරයාගේ මස් කෑ කෙනෙක් අජරාමර වෙති රන් පතලියවා භාණ්ඩාගාරේ රක්ෂා කොට තබා මල උන්ටෙන් බෙති රාජ්‍යයට පැමිණි රජ්ජුරුවෝ ඒ රන් පත දැක සේවීනං මොනරාමර මස්කා අජරාමර වන්ට වමනරයි සිතා වැද්දෙකු යවෝය ඒ වැදින් බෝ උත්සාහ කොට මන්ත්‍රානුභාවයෙන්
වලින් බැරින් ඒවනේම මලේය මේ නියායෙන් රජ්ජුරු සදෙනෙක් යැවූ වෙන්දෝ සදෙනම බැද්දේ මල පමන විනා මොනරා අල්වාගත නොනුවාය සත්වැනි රාජ්‍යත පැමිණි රජ්ජුරුවොත් රන්පත බලායේ ලෙස වැන්දෙකු යවූහ ඒ වැදින් වලට ගොස් බෝධිසත්වයන්ට මල ඉඳුවා බොහෝ උත්සාහ කොට බැරියෙන් සිතන්නේ මේ මොනරා මලෙහි පායලත් නොබැඳෙන්නේ කුමන කාරණයකින්දෝ හෝයි සිතා පරීක්ෂා කරන්නේ බෝධිසත්වයන් උදෙසනත් සේසූරයාට නමස්කාරය බ්‍රහ්ම මන්ත්‍ර පිරවීම ආදිය වූ කාරණා දැකසේනං මන්ත්‍රය ආකූල කෙරෙමි සිතා පිටිසර ගමකට පෙරලා අවුන් මොනර දෙබදක අල්වාගෙන ඒ මොනර දෙබද සිටිතැනට අසූරු සංගැසූ වේලේ නටා හාරාව පිටිරාව කරන්ට මිකීදේ මොනර දෙබද කරන නිද සනස්වාගෙන ඒ මොනර දෙබද අරගෙන පෙරලා හිමාලය වනයට ගොස් බෝධිසත්වයන් ගොදුරු භූමියට බස්නාටෙන මල ඉඳුවා එතන සෙබඩ සිටුවා බෝධිසත්වයන් නිරුබලා මන්ත්‍ර පිරුවන්ට පළමු කොට මොනර දෙබඩ ලවා රාගස් නිස්මිත කොට ඇඳවී බෝධිසත්වයෝත් නැතක් දවස නොඇසූ රාග නිස්මිත අඬසෙන් ඒ බැඳියක් සයන්න ආවේශ වූ කල කිසිවක් නොදන්නාමින් රාගයේ බැඳී පිරිවන මන්ත්‍රය සඳහන් නැතිව සෙබඩ විදිතෙනට මොනර බට තෙනත්තෝ මල බැඳිනි එවිට වැදි මොනරා අල්වාගෙන රජ්ජුරුවන්ට පෑ රජ්ජුරුවන් මොනරා දැක සතුටු වූහ එවිට මයුර රජ්ජුරුවෝ රජුගෙන් විචාරන්නේ මාගෙන වූයේ කුමකටදයි විචාලා රජ්ජුරුවෝ කියන්නේ තොපගේ මස් කෑවන් අජරාමර වෙති අසා තොප මරා මස් කන්ටගෙන් වෙමි කීසේක එවිට මයුර රජ්ජුරුවෝ කියන්නෝ මාගේ මස්කා අජරාමර වෙතොත් යහපතයි මාමිය යන කල මාගේ මස් කැවුන් අජරාමර වෙන්නේ කෙසේදැයි එවන් රජ්ජුරුවෝ අසා එසේ නොකියව
රන්වන් මොනරාවේ දැයි කීය. එබස් මයුර රජ්ජුරුවෝ අසා එසේ වේ නම් රන්වන් වූ කාරණාව අසේව. මම යට ගිය දවස බරණැස් නුවර චක්‍රවර්ති රජව ඉපිද පන්සිල් රැක දැමින් සෙමින් රාජ්‍ය කොට ඉන්මිය ගොස් දිව්‍ය ලෝකයේ ඉපිද එයින් චුත වූ කල අකුසල් බලෙන් මේ තිරිසන් යෝනියේ උපනිමි. මාරක්කා වූ පංචශීලයේ බලයෙන් මෙසේ වූ රූපශ්‍රයකට පැමිණියෙමි කිය. ඒ නොඅදාන රජාට මයුර රජ්ජුරු කියන්නා. මම යට ගිය දවස චක්‍රවර්ති රාජ්‍ය කරන සමයෙහි මටද ආකාසාචාරීව ඒ තැන විද්දා වූ රන්රුවන් රථයෙන් ඇත. ඒ රථය තුබගේ මගුල් පොකුණේ දිය ඉස්සා රථරගෙන මාගේ බසසක ඇරවයි කිය. එබස් අසා රජ්ජුරුවෝ එලෙස පැන්නිසවා රථය ගොඩලා ගත්තා. රජ්ජුරුවෝ සතුටුව බෝධිසත්වයන් මුදාල. බෝධිසත්වයෝත් එවිට රජ්ජුරුවන්ට පන්සිල් දී අවවාද කොට ප්‍රංසකාර කරමින් දණ්ඩකාරඤ්ඤණං පර්වතයටම ගියායි වදාරා. ශාස්ත්‍රෝ බුදුරජාණන් වහන්සේ චතුස්සත්‍ය ප්‍රකාශ කොට ස්වර්ණ මයුර ජාතකය නිමවා වදාළසේක. ජාතකවදානේදී ඒ භික්ෂූන් වහන්සේත් සියලු කෙලෙසුන් නසා රහත් වූසේක. එසමයේ රජ්ජුරුවෝ නම් ආනන්ද ස්ථවිරයෝය. මයුර රජ්ජුරුවෝ නම් ලෝතුරා බුදු මම්ම වේදයේ තමන් වහන්සේ දක්වා වදාළසේක. The story of a golden peacock, Swarna MORA Jataka. The compassionate, omnipresent one was at one time living in the monastery of Jeta Grove. At that time, there was a monk who was disheartened in his monkhood. He was taken to the Enlightened One, and the Enlightened One asked, "Is it true that you have become unhappy about your ordination?" The monk said, "Yes," to the Buddha. Then the Buddha asked, "What is the reason for this?" The monk responded by saying that he had seen a well-attired woman and he was infatuated with her. That was the reason for his mind being upset. The Buddha said, "Oh, that is not a reason to be upset." He added, "Not only a dim-witted monk such as this one is infatuated by women, but also even noble ones such as enlightened beings have as well been infatuated by women." Then the monks invited the Buddha to disclose the story of former times. At one time, there was a king who was ruling Varanasi called Brahmadatta.
At that time, the enlightenment being was born as a peacock. The egg from which he hatched was of a golden color. Just so, he too was born with that golden color. When he grew up, his feathers became beautified with red stripes. In this way, he became very beautiful to all who saw him. Everyone who saw him thought he was very attractive and that he had much physical beauty. One day he thought, my body's physical beauty is dangerous to me as long as I am living among humans. Thinking so, he flew to the Himalayan forest beyond the third range of mountains and lived in the fourth range near the plateau of a rock in the forest called Dandaka. Every day, the peacock came down to the base of the rock to get his daily food. When he got down to the base of the rock, seeing the rising sun, he uttered a spell for his protection. The sense of this spell is as follows: destroying the darkness of the night and bringing light that spreads throughout the whole world so that people can see forms, bringing the grace of light throughout the whole universe to those who have eyes. I worship that great sun. Throughout the day, let me be protected by that same sun god, and let me live without fear throughout the day. Saying this spell after worshipping the sun god, he searched for food, and he lived without any danger. He also recited lines of verse honoring the Buddha, the sense of which is, to him who has eradicated his entire unwholesomeness and who has completely understood the five aggregates, the four elements, and the six faculties, as well as the meanings of all ends, having become a fully enlightened one, to such an all-knowing one who has attained an omnipresent state, to him let me pay homage. To him who in the past has fulfilled his perfections as an enlightenment being, being endowed with many virtuous qualities, to him let me pay homage. To whatever teaching such a supreme being may have realized through his own knowledge, from being a fully enlightened one, to that let me pay homage. To whatever splendid Dhamma was preached by him, to that let me pay homage. The ones who attained sainthood in the community of the Sangha by following that Dhamma, to them let me pay homage. And to the members of the Sangha who have realized whatever among the fourfold truths of enlightenment, to them let me pay homage. This King Peacock, gaining protection by chanting this spell, then went to the feeding ground. He wandered about everywhere he might want in his range without any danger. When he returned in the evening to the plateau of the rock where he spent the night, again he recited a spell of protection. Again, the sense is as follows. To that same sun that is now setting down, I pay homage. I live being away from that glittering shine of the sun, and I live without fear and danger in the night. To whatever enlightenment beings lived in the world, knowing the three Vedas and knowing the entire Dhamma, I pay homage. Let there be homage toward the Buddha. Let there be homage toward the entire Dhamma. Let there be homage toward those who have attained arahantship and nibbana. Let there be homage toward the Sangha and toward the emancipation those who have attained. By reciting these stanzas of protection, the peacock passed the night safely. In this way, he would protect himself by chanting spells of protection every day. While he was living like this, a forest hunter who was wandering through the Himalayan forest where the enlightenment being was living saw the enlightenment being. After returning to his village after many years, he said to his son when he was dying, there is a golden colored peacock on the plateau of a rock in Dandaka forest. If one day the king wants a golden peacock, go and catch him and give him to the king. Saying this, he died. At that time, the queen of the king of Baranas, who was known as Kema, had a dream in the night that she was listening to the Dhamma being preached by a certain golden peacock. She got up in the morning and told the king of her dream. She said to the king, if I do not get the chance to listen to this golden peacock preach, then I will die. Such was her craving. The king, hearing this, summoned his ministers and asked, do you know of a golden peacock?
The ministers, as they had no knowledge of whether or not there was a golden peacock, said, "This will be known by the Brahmins." The Brahmins said, "That would be known by the forest hunters." Then the king summoned the forest hunters and asked, "Do you know where there are golden peacocks?" Among these forest hunters, one said, "Your lordship, beyond the three ranges of hills in the Himalayan forest, on the plateau of a rock in the Dandaka forest, there is a golden peacock." Then the king said, "If it's so, go and bring it without killing it." Then the forest hunter said, "Yes," and promising to bring it, he went home and he explained to his son in the same way that his father had explained to him the way to go to that forest. The son went, and he saw the golden peacock on the plateau of the rock in the Dandaka forest. Seeing this, he made such much effort to capture the golden peacock in a trap he set at the base of the rock. But he could not catch him because of the power of the spells of this enlightenment being. Even though the enlightenment being might place his foot in the trap, it did not close on it. This hunter attempted to catch the golden peacock for the remainder of his entire lifetime, and still he could not catch him. Finally, he died in the Dandaka forest. Queen Kema was distraught at not having the golden peacock. For that reason, she also died. The king then got angry, thinking that because of the golden peacock, his queen had died. The king, being very angry, had written on a golden plate that on a rock in the Dandaka forest, in the Himalayan forest, there is a golden peacock. If someone eats its flesh, he will be immortal. Placing this golden plate in his treasury, the king also died. The successor of that king saw the golden plate, and after reading it, he thought, "It would be good to become immortal by eating that golden peacock's flesh." Thinking so, he also sent a hunter. That hunter as well tried very hard to catch that peacock, but because of the power of the peacock's spells, he could not catch him. In this way, 6 kings sent 6 forest hunters, and none of them were capable of catching the peacock. They all died in the forest. The 7th king, who came to the throne, on reading the golden plate, also sent a hunter. That hunter went to the place and tried to catch the enlightenment being. He also placed a trap, but he failed to catch him. He thought, "Even though this peacock placed his foot in the trap, it did not close. Why did this happen?" Thinking so, while he was trying to investigate this, one day in the morning he saw the enlightenment being chanting the spells and praying respects. Seeing this, the hunter thought, "If it's so, I will confound his chanting of spells." He went to a certain remote village and got a peahen. He trained her to dance and utter her cry when he snapped his fingers. He took her back to the Himalayan forest. He placed the peahen on the way of the golden peacock to his feeding range. Placing her there before the enlightenment being uttered his spells, he had her dance and cry out with lustful sounds. The enlightenment being had not heard for a long time such a lustful cry. Hearing it and becoming possessed by devils, he became dumbly infatuated by her sound. He approached the place where the peahen was without having chanted its spells. In this way, he was captured in the hunter's trap. Then the hunter, having captured the peacock, took him to the king. The king, on seeing him, became very happy. The peacock king questioned the king, "Why did you bring me here?" The king said, "I heard that those who eat your flesh became immortal. Therefore, I brought you here to kill you and eat your flesh." The peacock king said, "How can someone become immortal by eating my flesh? How can they become immortal if I myself am mortal and am dead?" The king said, "Do not say this. Are you not the golden peacock?" Then the peacock king said, "If it's so, then listen to the reason as to how I became golden. I was a universal monarch in ancient times in Varanasi. I was practicing the 5 precepts strictly. I ruled the country righteously. Because of all this, when I died, I was born in the divine heaven. When I died there, I was born in this animal birth on account of unwholesome deeds that I had done. As I had practiced the 5 precepts, I became possessed of such a beautiful form." The king did not believe this. Because of this, the peacock king said,
When I was ruling as a universal monarch in the ancient times, I flew by air in a golden chariot. If you want to see that chariot, go to a royal pond and wheel the water out of it. At the bottom, you will find my golden chariot. Hearing this, the king did so and bailed the water out of the pond. The golden chariot was retrieved from the pond. Seeing this, the king became very happy. He released the enlightenment being. The enlightenment being then requested of the king that he observe the five precepts. He advised him not to kill any living being. After saying so, he flew back to the rock in the Dandaka forest. The master enlightenment being having thus disclosed this, the Buddha ended the Jataka story of the golden peacock. At the end of this Jataka story, the monk who had become confused by craving for woman attained arahantship, having extinguished his defilements. The Buddha said, the Venerable Ananda was the king at that time, and I, who am today the Buddha, was the golden peacock. The moral, lust is universal. Controlling one's lust is a duty of individuals. Thank you, Divya. You did a marvelous job. Thank you. Short notice, you did a marvelous job. Again, thank you, Venerable Manratana. You also did a good job. I would like to again, Miss Pauline Lee, you have been doing many ways help in our temple. Miss Pauline, today you are the sponsors Jataka Parable. As a result, you may have a wonderful, happy life, prosperous life, long life. Also, your family members, everybody is including your sisters, and everybody is the very successful life. All of your wishes come true. Have a wonderful, happy life. ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කමරැක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කමරැක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා අපේ ගම්වල අපේ දරුවන්